J'ai toujours été romantique, enfin disons plutôt fleur bleue. On m'en fait souvent la critique et je vais vous faire un aveu, je m'en tape. Et je persévère, masochiste, au point d'espérer des coups de plumes au derrière dont on veut bien me gratifier. C'est donc aujourd'hui la Rosine qu'il me plaît de vous raconter. Elle était alors ma voisine et ma compagne de palier. C'est connu à nos fenêtres, à l'angle du 7e étage, et en guise de boîte aux lettres, nous allions poster nos messages sous le vide-ordure. Autant dire qu'on y allait 20 fois par jour. Bon Dieu qu'il était bon d'écrire « Chérie, je t'aimerai toujours ». C'était un temps où les familles réprouvaient l'appel de la chair. Les gars, pour approcher les filles, se déguisaient en courant d'air, dépensaient jeudis et dimanches des trésors d'imagination pour affriander la pervenche aux roucoulades du pigeon. C'était le temps de l'âge bête. Un regard était 2 bijoux. Tes cheveux me tournaient la tête quand le vent les mettait en joue. Comme le pélaient les adultes, c'était le temps de l'âge idiot. Ton fou rire était une insulte aux entrepreneurs de ragots. Concierges de tous les étages, unissez-vous pour mieux paver sur le cœur de la fleur de l'âge qui pousse dans les escaliers. Vos cris, vos clameurs excédées n'entamaient en rien nos ardeurs. Chassez-nous de vos escaliers, nous reviendrons par l'ascenseur. On ira se compter fleurette dans la cave qui pue des pieds. Je dis ça, mais ma Rosinette, qu'il était dur le temps d'aimer. 14 ans. C'est pas du gâteau quand Eros vous gonfle les voiles. Belle voisine, à tes rideaux, guette les miens sous les étoiles. Viendras-tu un soir dans ma chambre où s'engouffre le vent lyonnais? Bise cinglante de novembre qui par miracle n'a jamais apporté ses bronchites, rhumes et autres ingrédients. Ouvrons nos fenêtres petites, l'amour vaccine ses enfants. Hélas, le roman d'aventure tourna court lamentablement quand le secret du vide-ordure fut éventé par tes parents. Catastrophe, horreur, Saint-Cyboire, j'en passe et des plus catholiques. Ce fut le terme provisoire de ma vocation romantique. Il ne nous resta que la messe du dimanche pour se croiser. Dieu, dans son infinie tendresse, fut le seul à nous confesser. Pas question de mêler un prêtre à nos coupables épopées de vie d'ordure, de fenêtres, merde, chacun sa vie privée. Le cul béni et l'âme absoute, je reluquais tes mollets ronds, après la messe, sur la route qui nous ramenait chez les cons. Si j'eusse osé, Dieu me tripote, je t'aurais invité chez moi pour te séduire avec les notes de mon brillant harmonica, nous précipitant vers la cage d'ascenseur, j'aurais mis à jour en déboutonnant ton corsage tes nichons de l'année en cours. Pour conjurer ma peur des filles, j'aurais enfin su communier avec ces lèvres de myrtille dont je rêvais à en crever. Au-delà du 10e étage, noyé dans nos larmes d'enfant, j'aurais dépassé les nuages pour y mourir enfin vivant. Mais rien de tel, pas une larme n'a fui de mon cœur, mes yeux sur ta joue. Plus de fenêtres, mort le charme, il en faut peu pour briser tout. Si la pluie fut amère, le temps nous a ragaillardis, cheveux au vent, robe légère, tu t'es consolé, moi aussi.
Mais si le cœur se cautérise au jardin des vertes amours, souffre que le mien te redise, chérie, je t'aimerai toujours. C'était l'histoire de Rosine qu'il m'a plu de vous raconter. Elle était alors ma voisine et ma compagne de palier. Elle était alors ma voisine et ma compagne de palier.